because ndimazenga ngati I'm one of them. Kodi MP pano amandira ndamazingana kuti ndinene ma figures ndikhoza kunama. Okay. But what I know is that mafigures simukwadziwa akadula mafigures simukwadziwa ndikufuna ndikuyankhe chifukwa nanga si kuti ndinene kuti exact figure meti mandiyani makuti I'll have to check. Okay. Koma what I know is that akadula zimene amadulazo kufa kumene chomakhati ngongole timapasidwa, so they are cumulative. Okay. Panopa ma MP tikumasala ndi about 6 to 700,000 pamwezi. 6 million 700 to 700,000. What? Yes. Abadula zo? Yes. Oh. Yes. You can cross check in the parliament. Akoza kuza. Nchito yofuta pa. Nchito yofuta. Nchito yofuta. Chifukwa ukangoti walo kumenemo. Yeah. Mweje umakani mwayolenga ngongole ya galimoto. Ndi kumakhala soti ngongole tinantina. So umakhala kuti ukuchokera ku wasiyako maenje. Okay. Ku campaign. Yeah. Njo matenga zimenezi. Okay. Nanga si ubeze poyambira. Kumano zimapweteka because it's a long term pain that you go through. Njodi mpaka na muzamalize. Ndiyo katikati mukhozo peza kuti mina ngongole kamozi katha. Koma nthawi mweyo akupanganiso nofa kena. Sunga kani because you owe, as an MP umafunika kukenda nthawi zonse. Okay. I'll give you example Zulo. Zulo kwathu kutazukira maliro awiri. And this is very regular on a daily basis. Chakuti now maliro alichoro ndio tikule boko coffin tutumize role katenge maliro choro abwere akaike. Now maliro ali ku Queens ndio tikakule coffin tikatenge maliro Queens apite mukosesa akaike. So it has been like that the whole 5 years? Kabenazi kuchulukira pano over time kupita ku campaign. Okay, tukutengera wamene personally wamene ndinawenira koma izi namba kupanga kale even usina kale MP kwambiri before I became an MP. There was a time also okay pano before tinapeza munthu amene watipanga supply makofini kundilanda, but there was a time I had my own carpenters. Yeah. Yes. It's a daily requirement. Yeah, maboko. Yes. Koma ndiudindo wa MP kugula maboko. If you go my books according to Malamulo I. So anayambitsa ndani zimene. Tinganene kuti mwakhala chifundo chabe. Okay. Bayani ngati mtsogoleri. Okay. Mwina se munthu wanu wachita ngozi wamwalira. And you know kuti family imene yoyo ndiyovutika kwambiri. Kuti akambe kupemphesa sizigwira. Mwina maliro achafuna apite kumuzi. As a leader, you have to come in. Okay. So singani utanambisa ndi ndani, but that's one way of maintaining our capital in terms of politics. Because the more you look after your people, it means the stronger the base. So mankala kuti basi ukana ubwino anthu aja kamene kalipoko kumagawana basi to. And ndiye maboko sibini awiri patsiku. Yes. Tazina tatu. And you do this kuti mukafuse ku Queens kumochale kuja kuti kamota magawula ma MPs akakuzani tumachita ndandano amene kuja mama. Tsopano ku parliament iko sabata imeneyi anakutulutsana auri chinachitika nchani? Kumbali ya ine ndi ndale basi zimene zafikano ponunkha chifukwa nyumba ya Malamulo ikuyenera kukhala neutral, ikuyenera kukhala fair. Koma zimene zichitika panopa nyumba ya Malamulo mungu ya nthawi nakenso ndinanena pa interview yanu kuti parliament has been captured.
ndochepa amene mwina anakhulupirira koma zikuoneka tsopano kuti members are gagged, bills are bulldozed. We don't wait for my 28 days notice anymore zinatha. Ikabwera bill imafunika kuti muipatse 28 days. 28 days. Billions. Koma pano ikumangobwera bill ikabwera. Yeah. And ineyo ndikhoza kuvomereza panopa kuti ma MPs angapo sindinganene kuti ambiri koma angapo I know kuphatikiza neyo. Yeah. Timadusisa mabill memu jatisakwaziwa. That's very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Bill yadusa zana ya mafuta. So one of those bills that is very dangerous to our country. We have NOCMA. We have PIL. Yeah. We have MERA. All these three are regulating fuel in this small country. Yeah. And now we want to bring the fourth one. Are we serious, bruh? Mafuta get. Ziko get it. And we want to lie to Malawians kuti it's G to G, government to government. Nowhere in the world does government sell fuel. Government is not a refinery. Bruh. Boma silimagulisa mafuta. No, it doesn't happen. Kuma what happens is that as a refiner, you have your chosen suppliers. It happens even in Kunoko. Mukoza unyamuka hapa kuti mpite pa Zambia hapa pa factory ya fertilizer kuti mukagule fertilizer akufusa nuti machokera ku Malawi. Ku Malawi iko ndi supplier watu mukagule wandani. It's everywhere. It's a common practice. Okay. Yeah. So there's no government that sells fuel. Government to government did not work in Kenya. What they did finally in Kenya, Aragambirana, was just to allow them to reduce their minimum requirement. Because these refineries are huge. Our consumption here in Malawi is 800,000 to 1 million tons per year. Kenya is 10 to 12 times bigger than us. Yeah. In terms of consumption. But Kenya wanaganira because they could not meet the minimum requirement. Okay. Yokulira direct to refinery. They have kusama kuti Kenya makula direct to refinery. Zonama. Zaboza. Because statement imene yakaibuka. Zonama. Ndipo president atawunama. All this zimena kubanga baba. Because if you now my suppliers, what is the phone? I would have told my suppliers also. My suppliers are two. I mean, I would have fuel. And the Chuma Vesa Suchison in Joguti, but my suppliers, I mean, $35. If my bit of a winner work. Per ton. Mugabanga times umboni muni nawo yazimani mwamba inadu bani ndima nkula zinzoda ntama amaganika kundi society $35 per hawi kundi kusaza umboni chifuka amene akuziwa kuti ine ndikunama iye andu umboni wina azibwereso mino chakundichita ineyo manama tikugula mafuta kuma companies now tinafika pauti timachita ma company acha $75 million. Now chimetu kupanga ifeso pano anthu achifondera machachuluka ayamba kuseka mipopecha. Okay. Ndifake munaona mafuta anavuta kwa so ife momo tikhale basi ndi anthu aja tikambirane nawo fanga kufika poti pasa mafuta $75 million. Tsenzo pali ubale. That's right, yeah. Tukwasiya tukupita zikagula kwa madoba ina cash. So now wana wakukwiya ano kuti ife tikupasani mafuta ndalama zathu tunazipata koma tikakufusa ndalama mukuti mulibe forex mulibe koma mukutenga forex mukagulaso uku nchifake mukuona even panopa lero date ya lero muchite mark this coming week mafuta avuta because awa kuseka ano matapu aja. Okay. So mchabwino olzipite ku Dubai tingoyerekeza kuti chabwino ine ndikunama
apita kumene uja boma tuboma agulisana mafuta akafika bwa shipi inyamuka izatera kuti tindi ma storage facilities ife zosamveka zokhazoka anoku masa kuti ali ndi storage facilities ma facilities amene ali ku Beira okay kaya ndi ku Petrobera alipo angapo mukapita kuti mukagule mafuta ku refinery amakuza kuti muchokera ku Malawi tili ndi agent wathu ku Beira kaguleni kuti chomwe chali ndi ma storage facility okay so tinganyamuke pano kuti tikatenga mafuta ku Dubai okay it doesn't work like that chifukwa akupita kumeneko mafuta azochokera pa Beira. That's how it works. So tikanene kuti tagula toka tasenza toka kumene kucha tizateresa basi poti afunabe ma suppliers awawa kuti kulisawo amene ali ma facilities awo kubera. So it's not making mwina kapena kuti boma la kumeneko liauza mauje ma supplier awo kuti Brian zona boma la UAE izikakhala ngati venda kumagulisa mafuta. You know UAE it's a joke. And you tell me Brian inuwe mwasegula shop ndiye muyambe nosopano kuimbira azinzano Suleiman tabwerani koma ndatumiza pa Airtel Money vondrama mugwerere taxi mubwere mu shop manga muzandigule zamba zachitika kuzunza mwandibwa inuyo kumatumizira ndama makastoma kuti bwerani kuno muzandigule okay zinamba zachitika zimezachitika kuti zinene ngati ekhaya atinganjira ndama zambiri ndi azita Brian Band ndautumizira 100,000 tatenga taxi kumene muli kumbwere mu shop manga muzandigule zinthu ndimene akunena kwa president kuti ogulisayo watumizira tikiti ndalama zonse kuti achoke kuno ogula amene akumbeza kuti andi ndalama akagule zinthu akupasidwa transport. It doesn't make sense. Ngati mulibe ndalama yobwerera ku shop kwa ine ndi mubwera bwanji muzagule zinthu kwa ine. That's right, yeah. It doesn't make sense, Brian. It's just a shame kuti tikulolera izizi kuti zichitike. Chimene chikuchitika nje kuti afuna abwereseka committee kena headed by Nzimayi uyu sinimuchula uyu olankhulitsayi anapita nawo ku Kenya ndiye Nzimayi wena anapita naye ku Kenya uyu amapanga za ku Kenya akupanga za ku Kenya ndiyo uyu anali konko kale but anyway chimene akufuna ndiyo kuti apange committee imeneyo headed by anthu amenewa ndi abwana ena aku State House iko abwana ena kumene koko ndi ka syndicate ndiye so pano apange ka committee kameneka akuti ngati nduna iniyo kukhala nduna lero ya mafuta mukhoza kungonyamuka kupita kwina kulikonse ukagula mafuta kusayinira kumene kuja opanda kuzera ku PPDA opanda kupanga due diligence kuti kodi anthuwa kaya mubwera ndi deal yokuti titenge dziko lonse tiligulitse kuti atipase mafuta inuyo anduna muni mphamvu imene chikupanga no ndimene amakambirana ku parliament ndimene zikuchiti ndizachitika bill ya site bill manages to kill Nokma to kill Mera to kill APF kuti no fuel azichidwa control munthu mmodzi and kuchidwa control ku State House because ayikamo anthu mukakomitika amene kachi kuti kazigulano mafuta headed by akulu State House and aphungu a nyumba ya malamulo aziloleza zimene zadusa si zulo sana zadusa anaima aphungu naona saka analankhula kwambiri naona so ajihana analankhulapo koma end of the day zinthu zijazadusa because of numbers nanga siti ndi maphungu ena amene mucha they're very compromised. We're supposed to take our country first. Bani lero kule MCP kama kubera DPP mkuja kaya kubera UTM end of the day izi ndipani zote zimabwera zimatani
when you say Malawi remains when you say kuti aphungu ena za compromised mufuna unena kuti ndimene sizachilendo brani mmaona mite magwirira ntchito tili mwaziphungu mene mja 193. That's why tikamapita ku nyumba ya malamulo Brian, ma standing orders amanena kuti committee iyi ndi committee iyi achitidwe head by a member of the opposition. Okay. Anapanga zimene zija deliberate kuti ma checks and balances azichitika komanso pasamakhale kukondera kuti yapoti ichi chabwera ndi aboma foka kawa opposition ndikuti muchiyang'anisira chinthu chimwe bwino at a different angle than waboma. Komano muona kuti ma committees ambiri amene amenera kukhala ndi chairman wa opposition ma chairman walimo opposition point of entry yawo ndi opposition. Okay. Koma pano pasa opposition pali ma committee ambiri ngati iti kuli public appointments, kuli public accounts, kuli kutiambire public appointments. Yes. Kulinda kuli honorable Joyce Chisulu. Okay. So ndi opposition point yao ndi DPP. Okay. Analowa ngati wa DPP. Yes. Panafunika opposition. Yes, kuti a president akanena kuti ndasankha Brian Banda kuti akhale inspector general. Ndiye committee ija sikuti a president akasankha zimathera kompacha. Okay. Committee ija imafuna imunike munthu uja amamuyitana aone mapepa ake zonse nzoyenera akatiya zili bwino ndiye committee ija imanena kuti ife munthu itamusuzumira ali bwino apitirize appointment yake taivomera ngati parliament. So kumafunika kukhale munthu wochita checks and balances. Chifukwa zimene zimathandizaso kusangosankhana pa mtundu. That's right, on merit. Koma muona kuti chilowere in 5 years ikuta palibe anabwezedwa apo kumene kucha. Koma we know kuti anthu ambiri amene azera kumene kucha they're incapable. Ambiri aja angopitirako mwina ubale, ena aja mtundu, ena aja kuchalichi. Koma background ntchito sizikuyenda. That's why Malawians are complaining. So pamafunika kuti pakhale wa opposition. Yes. To provide checks and balances. Yes. But you are telling us on this network. Yes. Kuti sizili choncho. Ma committee natural resources is headed by Honorable Eran Jirenga. You know kuti Honorable Eran Jirenga ndi DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Joyce Chisulu sikuti ndikunena message. Okay. Sikuti ndikunyoza. Yes, that's but I'm being honest. Yes, that's right. Ndi analo amene mjangala DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Moti ndamvaso kuti ivi kumakokasi aboma amatani akumapezeka makokasi achipani cholamula anthu amenewo. Okay. Ndithu agwira limodzi sizobisa andi sikuti ndikuchitenga ngati chinthu choyipa. It's their choice. Okay. Koma I'm just being honest kuti iwo aja akuziwa malamulo kuti malamulo samalolaize akanasiya ntchitoyo kuti pabwere munthu weniweni amene azichita checks and balances. Okay. Iwo azipanga za bomas. It's not an issue. Chimodzimodzi uspeaker Brian president wa MCP ndi achakwera. First vice president ndi Agotani Hara. This is not even personal, it's the truth. A president tingorekeza vano vapita ku Dubai. Chipani vano kuendesa nda. Ndeuta vice president. A vice president. Amene ali nda. Na Botani. Amene so aya speaker. Okay. So ndipita bwanji ne parliament ndikanene kuti a president IMCP talongosa muno bwino anyamata ano anyamula zikwanje museumu. Ndikuti ndikhangati ndikunyoza a speaker. Okay. Pamene ku democracy palibe. We have seen mbuyomo anthu ena kusankhidwa mpando ku chipani ndikusiya ku parliament. Zimachitika. So it's compromised. A speaker to the president MCP. Imene seli boma chipani chimene chikulamula boma. A second deputy speaker, a first deputy speaker Alazombo, the MCP.
So do you think ineyo muntu wa DPP mene mujandinga basidwe chance or even kuti nditakasuke tukhala mumangika atwambiri mukhala mumangika tukhala mumangika. I believe even in siku lichakunachitika ka fracas iyo it wasn't even a fracas because akazombo ntaima koyamba ndi panga sign yonera kuti andipatsa flow ine kukhala mpaka na mafunso atano apita kwa akhumbizo cha moto tapita ku break kubwera ndaimaso ndapangaso gadget ija kuti budget ni gadget anyola ndiye machita press undofuna ndilankule point of order you are supposed to be there for 9 zonena kuti point of order is not zokuwa zija kuti tizingoiza machine yo koma mwina ngati sakugwira kumwe nokhoza yeah because in technology metu kufunzira kumene okay paka nai maso ndana nenaso kuti brand ICU ina okay koma naonesesa kuti atenge uyo amaliza ine kuima aundipanga yoncho utenga uyo utenga kena kwa basi winding up neto ndeni naima oda speaker lesa mandichua ndibelele ineyo ndizinto kutima kuzinati tumanto kwa ineyo mwemino ndilibe nakonzekera kumene munandichua muzondilankule ndibase nipata ndilankule ndiyaya ukuchita mwano ndi anazaima sono akaima iweyo umafunika ukhale pansi malamu ake napene kumata ima nthawi yeso kunazema achaponda ndi ineyo na I was confused kuti chichitika ndi chani ndenda zangumva kuti 105 1 day kena kukaoka yayi 2 days kuti ndalabisa chani haya basi ukuyankhaso 5 days ina chabwino ndimene ndimatuluka komano sizikuyenera utero ndikuona ngati kutsogoloko kuti parliamentary zizakhala bwino tisiye izo masankha ku zipanisi kukhala ma speakers amakhale ndindo wachipani Brian ma parliament ena amapanga choncho amachita nominate akuzopanga nominate ena ake kandi bungwe kandi yani anthu atatu amene kandi ma retired judges amene amaziwa za malamulo and mwina izikhala no competition amene achobwera pali apindu kuja maina aja ife ndikuvota kuti ufuna uyu koma samakhale watu amene mchifukwa pazikhala bias sizimaenda so anakupatsani suspend ya 5 days ndeno makapezekanso muyenderanso federeza small order authority what suspend amakagwiranso ntchito suspend yaine ndiya muchemba kuti ndisalowe muchemba 5 days 105 kuti ndanditukusa koma sana ndichoso MP sana ndichoso dindo wanga wa agriculture committee ndine chairman wa agriculture committee and it's part of my job kutekwa apa sinathe kuendera ndipita sokosoda pa WNFRA ndipita kwa Admaki ndiendera nditu because my institution amenewa answerable to Malawians kuja ndrama za Malawi when say kuja meaning kuti akulandira akulipiridwa ndrama za Malawi and Malawians should demand service from them. That's the only way as we can progress as a nation. Let our institutions be on top of things. Nauka kuti mina I'm restricted to agriculture. Nikana kundwaso kaendera immigration sizikuendako. Road traffic sizikuendako. I thought by now ndrama zimene zimachitidwa ku road traffic Zambiri kuphatizano pano matoget we should have had state of the art road traffic department. Tikatamanga zinthu zokongola kukhala kuti ma officers on stage they are working just smart zija kupita road traffic mamawa ukatengeko license within 1 hour obwerako panoti inu kuti mukapange new license because kuti amezi ndikumva choncho service is at the worst. We need to improve service delivery. Pita no immigration Brian mukaone ngasa chisonde mupeza kwangu zaza anthu akudikira kufuata ma passport pano akuprintidwa kunyumba kwa munthu
passport au print da unyumba mu nanga za passport zikuoneka muno bino bwana sizikuoneka chifukwa mukaona passport athu akale amene mayuza poyamba ndikutenga anyuwani kuyika apo ichito ngati kope ya mwana wa standard 1 passport pena zima ujeni zawozo zisagwire kumene zima scanner zawozo zima barcode zawozo anthu akubwezedwa m'maumo airport mupite of immigration mukapange apply ndi amazitenga zimene zija azikaprintira kandi kunyumba kandi situzala printira mama wazibwerese akugawireni choncho sizikuyenda enako apite nazo mukachita ni apply ku Blantyre kuno zipite ku Lilongwe akaziprinte kumene service delivery yathu sili bwino. Go to the hospitals ngati mwina muli ndicho tuba mufuna mupite ku theater Brian, you have to tip, you have to bribe kuta kukalowe mu theater mucha, otherwise umwalira nacho chintocho. So munapita ku fertilizer makatani ngati chairman wa agriculture ndikulandira mafoni ambirimbiri including my MPs osati ako opposition oka even akuboma kosa anaimba oda chair za fertilizer zili pati then ndikusowa cho yankanthu because tinakumana ndi ministry ndiya wa SFFRFM a few weeks ago ku parliament anatipanga sure kuti within the next 2 weeks fertilizer akhala kutani ali pansika ndi 2 weeks jayata nthawi ikupita and chimene chikupweteka kwambiri kuti we are in December anthu ena apalira kale bwezi atabayira fertilizer pa kufika lero kuli zii then napita ndikaona kuti kodi chikuvuta ndipati kuti mwina ifeyo ngati a committee apana mitikoza kuwerera apo ndikuthandizira ndetafika kuja unfortunately kunali ngati kulibe chimene chikuchitika kulizi mabwana aso mu office mu depot manager sinapeze ena ndi ena sinapeze nangopeza amaya mozi bwanji zikuenda bwanji kuno maole wa bwanji sakupakira akuti maole watu akhala pa from the day a president anachita launch program ikuneno which is over a month ago mundu zati mpaka lero chipangira launch a president program simunayambe kukawa uno akuti ayi achabwino mpaka nawo warehouse muli ma fertilizer of course muli wa Mediterranean muli wa export trading amanguchita rent ma warehouse okay si watu ya swaboma so AIP kukacheza ndia anthu kuona sizuyenda ndena nyamukano fasi iwo kunalibe napita ku head office kuli mi house bakhala nawo pansi kuti achimene zikuti bwanji anthu akudikira fertilizer ndi pamene amalongosola kuti si vuto siwo koma ku finance ndi ku treasury ndi ku reserve bank ndimene ukhanga kuti sizikuyenda inu mesa manena kuti treasury akupasa 50 billion 2 weeks ago of course ndiyo chepa because budget in 161 koma 50 yo tinalina kuona ka movement kana laki audia tikumagula apo ndi apo mota amene tinali naye ndamene takhanga tagawa magawa kuti poti ku south kuno sizikumveka kuti kuli fertilizer pena pake ndipeza kuti yayi kuona ma figures fertilizer insewu chapita ku chigawo chapakati chabwino ndiye tipanga bwanji nanga pota wa African Development Bank atipasa $28 million komanso a World Bank atipasa $92 million yoti thandizire drought ndi kugula fertilizer zikuyenda bwanji kuti amene wana dollars ndi zankha zake of course yayi ndi ku treasury menanga yake amene ku reserve bank sama dollars wa abwera kuti gule izi pano timungu asunga. So you want to tell us kuti mutapitako simunapeze fertilizer kulibe bwana inu mnyamuke tikata interview mupita mukauze ndandone fertilizer wa AIB wa bomba kulibe rotumba kulibe andi chimanga
kuchikukulatu kumweleko mukapitaso madera ena wachilazulu Palombe Mulanje chimanga chili Maundo abalira kale anthu utekwa nopa fertilizer okulisa benzaka tishidwa kale. This is December, brother. Now what is making the situation worse? Mbeu seed has become unaffordable to a smallholder farmer. Panoba 5 kg ya mbeu mitengo ya lero 5 kg ya mbeu wandimbira muntu kuzimba is 50,000. 5 kg dikapu 10 kg 100,000. So pa 5 kg baja muona liboma vichirapo contribute about 4,000. Muntu akaitenga kuti 46,000 muntu smallholder wakumusi. So akulepera kugula mbeu akuzala mbeu ya loko. Na mbeu ya loko imachedwa kucha tu imafunika so fertilizer kuti ndiye muzale mbeu ya loko fertilizer sumuna abaili mugola kuti kuchaka cha mawachi apa zimene tikupanga tikupiga tikukandira apa njala chaka cha mawa tikupanga ina zonse chisoni chifukwa tinali ndi zizindikiro zonse zokuti konzekerani tuni sikuli bwino kusogoloko fetakali kulanko atisa number ya beneficiaries but now make the program efficient kuti ichite produce my results tukanika. That's why ndikumanena kuti kuvuta kwani kweli ndi chani kuti tilibe ndalama tilibe chani koma ndikuona ka leadership sili bwino angukumana anthuwa because even kundu nako performance ya ku ministry ya agriculture iniyo ngati Malawi tanduzeni akungokuwa mega farm you cannot even show me one mega farm imene yayambika ndi boma ili ndikumalizidwa kuti is functional, not even one. Koma daily mega farm akajambule ma private farm anthu azitonesa ma pictures aziti mega farm. Kodi zithunzi izuyenda ziyasi mungaona zithunzi ndi kuti ndi za Demeter farm kapena kunchinji kuja kwanga za wheat ma farm ma private farmers wasiza boma zazi palibe za boma lake liti palibe mega farm imene anganene kuti mega farm iyi tayamba ife ya boma kuimaliza. Bora akananena kuti chifukwa nthawi ya DPP kuna zalidwa masikimu ambiri. Masikimu amene ajakanakhala kuti they are fully functional panopa. Mukapita kuwalonga kuti nthawi rola rice scheme, mukapita pa Nkatabe pali rice scheme, Baraka umu Nkota Mangochi muli masikimu ambiri mbiri. Masikimu aja there were some at 50%. Kuma panopa they have been abandoned. Akanangoti masikimu ayambe kugwira ntchito tikanena kuti anthu nawo amene atithandiza 3 years zakanika kuti tikhale ndi successful AIP program. That's why nduna kuti mina angozitula pansi zakanika kale tichite break pang'ono tibweranso ndi inu ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Samia Suleiman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Blantyre City South komanso chair wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Iwowa ndi National Organizing Secretary wa chipani cha Democratic Progressive. Tibweranso posachedwapa cabinet muntu mmodzi tu cabinet yathu ndiye akanakhala isintha kale cabinet a president sizikuyenda koma naona ali ligi akupanga chani mangono ngato chifukwa ali ligi akuthamanga koma zopanda pake nanga nduna nthawi ino kumapita akayimika galimoto panja pa skulu amene alembeseyo azibwera pano azitenga 1000 ntchito imene ndi anduna zochitika tikomo ma pictures ali ma social media. Bani, this country has become a joke. A joke. And in Neon Mafuna Mawa Jamanena APM Hudi, running a government is a serious business. You need to be serious. You are looking after over 20 million people.
and these people gave you their vote. Their vote meant they had confidence in you, they had hope in you, they had ambitions and dreams through you, and you come there, you forget about these people. Basi focus ilibaiwe ndiyo immediate friends and family. Brian, this country has become a joke. A joke. Example, in fertilizer made unena Brian. As a country, we need 200,000 tons per year for our program. Do you know Banoba Boma saina 600,000 tons contract? Nisheke uja waku Dubai aguti shake asimi. Boma Romela saina 600,000 tons. Ndi East Bridge. Boma Romela saina ndima local suppliers almost 30. Mukapatikiza matani jonse wa meta sainawa over 1.5 million tons. Yet we only need 200,000. Is that not a joke? Kodi East Bridge saja munka zuri sizigenda. Yes. Ndienda voruma sisa sotaba ma rumu ya muyamigi. Not usinta tabwa. I'll tell you what happened. If a city masena ma contract if in the parliament you to do oversight. Yeah. They anabwera nduna agriculture. Ku parliament. It's on record. Anana kwa mene mujaza East Bridge mukumbukira kuti ayi this is the best deal. Tizi kolora tizenga meta kolora kwa basa iwazi basa fertilizer. Ife ngati committee nkhani chatitaiona tinaona kuti pakulakwika ndipo kuti contract yo sibifikira kuti tione. Chwa contract yana sainira nda SPC. Okay. Nthemene so that contract je inali ku State House. Okay. Tibeza bwanji kuti tiunikire zimakanika ndeti nanena kuti contract iyi muichose ku State House ipite ku SFFRFM so that kukhale transparency ifeso tikaiunikire kuno bwino tiperekepo maganizo athu. Zimezi anapanga kumata panga sana fune kutuuza tinangodabwa kuti East Bridge ya contract afuna ando panga supply fertilizer. Then we called our minister tamva kuti zimene mafuna zija timafuna zija mwapanga angabanje simu kuti pasa contract ione ndi SFFRFM anati pasa contract tinaiunikira pa ma suppliers amene alipo university pamenepo pa ma suppliers amene alipo ndingathe kunena kuti ngati committee tinachita recommend East Bridge chifukwa chani. One, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer pangongole ya 120 days university pamenepo. Two, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer posafuna forex komazilandira makwacha. Zimene munkanena kuti timafuna ife zija singatheke zimenezo. So chapangitsa kuti musinthe all of a sudden. Yeah, ndikukuza nino zifuka zake zimapangitsa kuti sinthe. Okay. Then titaunikira taonanso kuti ali ndi 60,000 tons pa Lusaka. Lusaka is close to Malawi. Kuti takula fertilizer amene yo pa factory ya Lusaka within a day tikhoza kwamba utanjamba kulandira fertilizer. Siziyedwa kusandi kuti tikagule kutali kuti zitenge 1 month pa ship. So we said okay, East Bridge chikuvuta ndi chani kuti atubwerese fertilizer uyo kumalawi kuno tiyambepo kugawa. Ananena kuti East Bridge already kubweresa fertilizer koma tikuchedwesa ndifeyo sitikwapasa LC. LC mfuna mupereke kuti auti LC is a letter of credit that guarantees you a payment. Tufuna tipereke ku East Bridge. Ndiye ifeyo ngati committee nauza kuti ma LC asapita ku East Bridge. Mutenge ma LC apite straight ku factory. And the factory akhale guarantee onena kuti mukapasa ma LC wa they will make sure kuti fertilizer yense wa East Bridge akubwera ku Malawi. Palibe kena kaliponse kosayiruzika kamene kadachitika. And mudalandira swahara. Ndiponso anthu a East Bridge sindinacheze nawopo kapena kukambirana zana East Bridge munabwera pano pa TV kunena zoyipa za East Bridge.
lero ndekhale abwino Eastbridge ndi zimene ndifuna kuti chachitika mundimveseseno sindikumvetsetsana Eastbridge timadana nayo anasainira ndi ISPC ku State House. Ifeyo timalephera kupeza information kuti tiunikire contract ija. We had so much doubts. 2, munali agreement imene jonena kuti it is binding to produce imene yasinthano pano pano patikhoza kwalipira m'magwacha pamene kuyamba paja amafuna kuti tipereke chimanga nteza mukumbukira munali zinthu zambirimbiri kuzipanga aggregate timona kuti ngati ziko singakwanisonso kulima izi mukusaya mukulola bwanji tatipaseni contract ISPC mukumbukira no ISPC mpaka na makana kuzakuma ndi committee itabwera ku SFFRFM taiunikira andi mundivesese ndikunena kuti pama contractors amene abomawo anasainira amene akuoneka kuti akhoza kuthandiza mwachangu ndi amenewo. Now ndikufunseniso ndi mwandifusafusa papa akawali anabwera ku parliament kuzanena zabwino za Eastbridge ife ndameti nkakana after kuiunikira nkuona kuti chabwino poti munatipasa Eastbridge kugwira nawo ntchito taunikira on these conditions mukhoza kugwira nawo ntchito. Lero nakawali omwe aja kuti sindifuna Eastbridge ndifuna export trading mukuona zimene zikuchitika akawali lero kuti mwafuse za Eastbridge sakuifuna so chikuchitika ndichokuti kuli katero kunoko ya fertilizer the traditional suppliers they have formed a cartel amene kugwirizana mitengo ija ndikafuna kuti iteja sinate. Now cartel manager is not happy kuti Eastbridge abwerese fertilizer. You should understand now the politics about it. Now that cartel ili ndi anthu awo ono kunduna kuja yagwira anthu awo kumene kuja amene akuti Eastbridge ikabweresa fertilizer ndoti ife tisakugulitsa already tikagula panopa pa 90,000 per bag agwirizana kuti ifike 115 where IPM amagwirizana amene aja ndiye akumenyana nkhondo ndi Eastbridge kuzera kwa mabwana ndi azindunawa kukuku. Ifeno tikunena kuti munabweresa Eastbridge inu nomwe munabwera parliament Hansard ilipo munaichekenira ifeyo fati tinabe documentation tinakuzana kuti ipite uku mwapanga zimene zija takukupasani go ahead kuti panga nawo ni deal inu nomwe mukutembenukano mukuti ineyo ndine amene ndikugwizana ndi Eastbridge inuyo ndi yabwe mesa Eastbridge munabweresa ndino tinkakana ndino munabweresa ndino pangana nayo ni deal Eastbridge yo awukana zangolowa corruption Brian kuba nthawi ya tithera munasankhidwa ngati National Organizing Secretary ku chipani cha DPP umatani mpando umenewu? Mpando umenewu ndi wakulu kwambiri Brian. Chifukwa zambiri zochitika mu chipani organizer wake ndiweyo. That's why you are National Organizing Secretary. Ikusiyana mipando ina ya regional undi national. So chokera kuchitipa paka konsanje zochitika mu chipani imo zikuenda kuzera ku office kwanga kuti tithandize kuzipanga organize kapena zikuenda kuchokera ku office kwanga. My instructions akabwera tingoyerekeza kuti bwana afuna apite ku Mzuzu ndiye kuti tiuzidwa tipasidwa program ife ndio chita na organize. So ni ntchito yakulu ikuyenda bwino bwana ili bwino kwambiri. Zikukupatsani chithunzi chotani mukamayenda ndaona mukuyenda munali mchikwawamu munali mmanzamu akulandirani kwa njando? Choyamba nene kuti ndithokoze Professor Kapita Mtalika. Brian kwabwera energy ina yake kuchipaniko imene usangalasa kwambiri. Energy yatsopano and energy imene yabwera kwambiri ndi APM. Brian mene tinapitira kuthambani ndi msewu wake, you wouldn't think kuti APM insisted on going kuthambani. He's got that energy. He wants to go and see
Malawians and hear of their problems, and is willing to go watuza kuti olokuntalira akafika. So that energy yapangisaso kuti ifeso tizuke tikandi energy ina ndi kubwera kwa sogolera nyuwani through the convention chipandi chili bwino kwambiri. Ndipo tikamaenda Brian ndi apempha ndithu bwana kuti tiyesese wiso stop tour ina ya bwana tikutengeni muzaike live. Brian chinthu chonyadisa kwambiri kumati ena aja magendedwa apapa ife kuona mmene tikulandiridwira dziko li. You are optimistic kuti 2025 muira 101%. mphamvu zanu zimuzirengako shoyo kuti awatu alephera okha Brian, alephera okha. They were given the chance. Opposition inali weak. Sanganame kuti malephera kupanga ifoti opposition matilepheresa ayi kunalibe kuti situdisisa budget kuti aoneke ngati olephera ayi zinaso timasapota koma alephera Brian. Inflation kuchoka pa single digit to over 25%. There's no bene popo palibe chabwino. Brian alephera pa filling station mupite pano palibe mafuta, mupite mzipatala mulibe mankhwala, mupite mmaskulu. Khombeze chivunda sana lankhula ku parliament kuti ma stocks ali pa 80%. Kuti Brian kuti kunama basi ananena rupa akunama kunena kuti 80%. Brian akunama ya mankhwala akunama kulibe 80% mankhwala stocks kumala kuno forex yake ite kuti yokagula 80% stocks. Brian aitenga kuti zukanika Brian pitani ino pakwinzi apopo, pitani pakwinzi po mukangwanena kuti mutu kundipweteka akakulembani kapepa kuti mupite ku private pharmacy mukagule mankhwala. Zikuchitika sizobisaso kulibe mankhwala. Mupite ku school kumene afuna ana azita contribute anthu ana kubwerera ku school fuati kandama nkovuta ukapeza mizimu. Fertilizer nduyo go to Admark no maize yetu kwapita ndalama zambiri kuno ku NFRA, kwapita ndalama zambiri ku Dodma, ndalama zambiri ku Admark, but the country has not even one bag of stock in stock. But it has become a big problem. Panopa munthu amene akulandira less paid people mwina 60, 70,000, 100,000 pa mwezi akagule thumba lachimanga 50,000. How is he going to survive in 50,000 yosala? Sanagaise, sanagule ndiwo, sanatengere mwana uchipatala, sanagule mwana uniform school, vene pomwina madam afuna nawo kameshi mutu. You cannot survive. Malawi is finished, Brian. It needs someone to rescue this country. And donors have lost confidence in us. They will not come to help us under this administration. No. APM. Why? Because he did it. We are talking with reference. You remember Kashigate? Who fixed that problem? 5 years. Mafuta olokwera siku limozi. 5 years olukala line pa filling station. 5 years inflation ijaimajira kusika mwenye adisa $40. 5 years stable. You could plan, Brian, and I'm a business, but they cannot even plan. Nthawi yatithera mawu anu omaliza ndi wotani madzulo ano Bambo Suleiman? Mawu anga ndo apempha Malawi kuti Malawi tavutika. 4 years imeneyi taphunzira zambiri. Ndimaona ngati kuti tigwirane manja tikonze zinthu. Dziko lindiratu tizisiya kayendale kumbali koma tikonze zinthu. Tiyike patsogolo anthu amene ali ndi chidwi ndi Amalawi ife tiye tiyike pa mpando. Next year tikupita ku mavoti tiye tikonze dziko lathu. Kungopanga mistake 4 years imetavutikiramu ndikuperekaso 5 years ina Amalawi tisamuka twambiri. Tisamale tiye tikachite ni voti mwanzeru osati mwang'ana chimene tapasidwa koma kuyang'ana dziko lathu.
inene ndimira pene kupana. Ndikuthokozeni kwambiri muli ku Blantyre City South East muyimabe kumweko. Yes, anaigawa constituency yanga. Yeah. Patuluka maconstituency atatu. Mukosuye imodzi. Yes. Okay. Inali kwambiri. Okay. Ndi neno ndikuyima ku timati Chigumula BCA Club Banana. Okay. Constituency. Okay. Ndimene ndikuyima. Anthu akulembetsa kumene. Tinamaliza. Munamaliza? Okay. Tinali pa phase 2. Okay. Yeah. So muyimira ku Chigumula BCA Club Banana. Okay. Yes. Ndikuthokozeni kwambiri inu olemekezeka Bambo Suleiman. Titakuitanani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri. Thank you very much.